laptop ថ្មីមួយទៀតហើយមកអាចជូនអ្នកនរគ្នាហើយនេះគឺជា Asus ProArt StudioBook model មួយហ្នឹងគឺឈ្មោះវាគឺ H7600H យ៉ាប៉ុណ្ណឹងអូខេហើយអ្វីដែលខ្ញុំចង់បង្ហាញដល់អ្នកនរថ្ងៃនេះគឺទីមួយគឺបង្ហាញពី model មួយហ្នឹងពីលក្ខណៈពិសេសនិងរូបរាងរបស់វាហើយទី2គឺតកតងជាមួយនឹង spec របស់វាហើយទី3ហ្នឹងគឺខ្ញុំនឹងបង្ហាញពីការប្រើប្រាស់កម្មវិធីមួយចំនួននៅលើហ្នឹងដូចជាការងារ design ព្រោះហើយ model មួយហ្នឹងគឺគេមានជាពិសេសសម្រាប់ការងារ video editing ហើយនិង design ហ្មងហើយឥឡូវយើងមកមើលខាងមុខទាំងអស់គ្នាបន្តិចនេះខាងមុខនេះឃើញអញ្ចឹង yeah something like that ហើយនេះគឺយើងឃើញណាមានប៊ូតុងណា control ជាដើម yeah អាហ្នឹងគេហៅ Asus controller សម្រាប់ប្រើប្រាស់ជាមួយនឹងកម្មវិធី Photoshop ឬមួយក៏ Premiere Pro ជាដើមអូខេអញ្ចឹងឥឡូវយើងមើលរូបរាងវាបន្តិចសិនមុននឹងខ្ញុំចូលទៅនិយាយពី spec របស់វាក៏ដូចជាការប្រើប្រាស់ផ្ទាល់អេអរគុណអូខេអូខេឥឡូវយើងចូលទៅប្រើតែម្ដងហើយខ្ញុំនឹងប្រាប់ទូទាស់នៅលក្ខណៈពិសេសនៃ model មួយហ្នឹងអូខេតោះគ្នាឥឡូវយើងមកមើលពីខាងក្នុងនៃរូបរាងនៃ Asus ProArt StudioBook មួយនេះហើយចាប់ដើមដំបូងគឺខ្ញុំនឹងបង្ហាញខ្លះខ្លះពី spec របស់វាប៉ុន្តែមុននឹងចូលទៅកាន់ spec ខ្ញុំនិយាយពីរូបរាងវាបន្តិចសិនតាក់ទងជាមួយនឹង port របស់វាផ្សេងផ្សេងដែលនៅលើ model មួយនេះយ៉ាអញ្ចឹងដូចអ្នកគ្នាឃើញ model មួយហ្នឹងគឺមាន USB មានរុន audio មាន catheter មានខ្សែ network សម្រាប់ dot network រុនសម្រាប់ dot network ហើយជាមួយនឹង ethernet វិញគឺមាន type CP រុនហើយនឹង HDMI ហើយជាមួយនឹង USB ហើយនេះរុនដោតសាក់ថ្មយ៉ា overall សម្រាប់ model មួយហ្នឹងគឺមានប៉ុណ្ណឹងអញ្ចឹងឥឡូវយើងទៅមើល spec ផង model មួយហ្នឹងវិញឥឡូវយើងទៅមើល spec ផង model មួយហ្នឹងវិញខ្ញុំចូលទៅកាន់ task manager តាមខ្ញុំដឹង model មួយនេះគឺមាន spec ធំណាស់ទាំងអស់គ្នាហើយឥឡូវខ្ញុំចាប់ដើមបង្ហាញអញ្ចឹងយ៉ាចាប់ដើមពីដំបូងជាមួយនឹង GPU របស់យើង model មួយនេះមាន GPU អត់ទៅសំដៅទាំងអស់គ្នា CPU គឺ CPU Core i9 ចំនួនទី11ទាំងអស់គ្នាគឺ Core i9 មិនមែន Core i3 i5 i7 ទេគឺ Core i9 ហើយជាមួយនឹង memory របស់វារហូតដល់64 GB អញ្ចឹងមានន័យថាវាដើរលឿនមែនតើសម្រាប់កម្មវិធីផ្សេងផ្សេងដែលតម្លើងនៅលើនេះជាមួយនឹងកម្លាំង RAM បែបហ្នឹងហើយជាមួយនឹង HDD ខោវាវិញគឺរហូតដល់4 TB អញ្ចឹងទុកទិន្នន័យបានច្រើនហើយជាពិសេសសម្រាប់អ្នកការងារ design ឬក៏ video editing ហ្នឹងគាត់គឺគាត់ងាយស្រួលក្នុងការទុកឯកសាររបស់គាត់នៅក្នុងហ្នឹងហើយធ្វើការ direct យកតម្រង Dialight តាក់ទងជាមួយនឹង VGA ខោវាវិញគឺជាប្រភេទ Nvidia GeForce RTX 3060យ៉ាលឿនអ្នកគ្នាសម្រាប់ spec ប៉ុណ្ណឹងអញ្ចឹងការងារ design ផ្សេងផ្សេងក៏ដូចជា video editing គឺ M ហើយអ្វីដែលជាលក្ខណៈពិសេសសម្រាប់ model មួយហ្នឹងទៀតនេះគឺនេះតាក់ទងជាមួយនឹង controller របស់វានេះតែនេះគឺយ៉ាខ្ញុំ control direct ពីហ្នឹងអូខេខ្ញុំគាត់ទៅដោតថ្មបន្តិចដោយសារអី model មួយនេះទាំងអស់គ្នាថ្មរបស់វាបើនិយាយទៅវាជាប្រភេទ machine ដែលប្រើគេថា graphic ខ្លាំងអញ្ចឹងគុំរំពឹងថាថ្មរបស់វាកាន់បានល្អខ្ញុំដាក់ថ្មសិនអូខេហើយដូចបងប្អូនឃើញអញ្ចឹងឥឡូវបន្ទាប់ពី spec ហើយយើងចូលទៅការប្រើប្រាស់កម្មវិធីផ្សេងៗអញ្ចឹងត្រឡប់មកការប្រើប្រាស់កម្មវិធីអានេះខ្ញុំមានកម្មវិធី Photoshop របស់ខ្ញុំមួយនៅក្នុងហ្នឹងដែលខ្ញុំគ្រាន់តែចង់បង្ហាញពីការប្រើប្រាស់
tôi tự phòng nhóm tế nữa là nằm trong tập bóng lá cứ nhóm ok chân cho môi đăng cam bị thi design cho tôi chụp môi Photoshop dương ai para controller tôi cả hai đã esudiel controller để ai chui can nghiệp bàn mà chuyển hướng lên đăng bài chụp sẽ cho tôi chụp môi đăng cam para para từ brush tool chân đôi chị cho tới thì cho tôi một brush cái miệt chớn miền layer zoom in zoom out miền undo history cycle through document đây ở đây để nhập trong và hái chứ tệ tôn chung mùi năng brush chân tệ tôn mùi brush lúc miền tùm hôm nay brush miền tệ tôn chung mùi năng hardness opacity hay chung mùi năng smoothing hay chữ đạo chân ở lợi dân chất lấy tệ chung mùi brush xài chân chân ở đây tôi tỏ nên mới khơi nhỉ thông bình nàn ấy thái nhóm cho việc tôi trên đường đó nhé dạ thì tôi á lấy nhóm sạc cũ làm bay ở đó nên mới khởi cần được cho bạn thế cần đấy học sự đặt thế đặt ra ấy nhóm ở đã đi lấy nhóm sạc do opacity vào vì á no cô đã hạn rồi chưa ok ô flow à giờ đấy trong cội định tính thôi chân nhầm trang từ lọ màu với nó đi dân cho dân para đi anh đôi history mà nè khô là họ nè như chỗ vị trí chân là tâm ở brass ok anh đi cho capra brass sạc là bóng thế hay tập bình ấn nhôm nâng tới ba là cái nòng Premium Pro và hàng nhỏ nhất là đây. Ok, nó cái này thì thông đá dương chọn chọn được nó ngần ấy dương chọn cơ là một thực khởi dùng ta lựa đi cả đi dạng và đá dương có ai bị chia tam bây giờ đi bàn đấy cả để adjust time axis adjustment chân bê để nhóm scroll này mù ta nâng tới cứ việc cơ là một trong mà có trong biết nghe xuống nó không cần chia này nó không này đâu hay cái đôi chia miễn tệ tôn chủ mùi năng tham zoom timeline zoom ok chân zoom in nhé bị khai dương bạn mọi bạn dương bị chia trở nên ta tại nó có bán hay tệ tôn chủ mùi năng audio track chân anh ấy nhầm chọn ở vì thông cho mình thích ok ok này ok hãy xin lỗi càng ghi đi ra hãy nâng nhầm chọn của việc bình ấn hay xe bình năng tiết này iPad và smooth đó các anh em, ví dụ là ok chỉ hay bên dưới keyboard. Nhưng mà như bạn tha vi là o prà, là chúng ta cầm thì xem xem tiếp nó trong đó tầm kia Word, Excel. Wow, PowerPoint. Lươn mình đang ở các anh em, còn chất chênh chất chênh chẳng ớt bạn thế, hay nhóm tay mỗi tiết cứ tẹo tô mỗi sound. Nó chia sẻ nhưng mà cô bảo cả những thứ đó khả niệm là chụp copyright music chứ nhóm bảo free music dân set no copyright ok this one đẹp nhóm từ lời speaker mỗi năm đó thì tôi anh dạy thay bia nhập nhóm từ lấy speaker nó đọc thì bao mà cứ nhóm nhiều lắm thế vì lư bà đồ lò ọt lư to lư ấy đấy cứ nhiều lắm thăm mồm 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 đọc đi ok chân là lời dân được thầy tiết rồi oh lại cái này
mùi tiền bị xe ở cha phá vỉa để tôn cho mùi năng quality hoặc nên tình ý nhóm bật xâm lý. Ok nhóm trong việc ở nhiệt tha xin việc model mùi nướng resolution phá vỉa để tôn cho mùi năng video cứ ai đó 4K để tôn chụp một resolution của video hai bên giờ bị screen size với tụi mình biết cứ đọc brand trên của mùi size chúng tới đại dương miền ra mà sân mà đã thông thông ok đó khi nếp bó xa án sẵn mình tên nhóm sẵn lạnh cái nào phênh nơi lưu mà đã một nơi lưu monitor của nhóm đó sẵn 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 for thrust at the ticket name and then okay học nghị anh đi chia với đại nhóm trong buộc tiền học nghĩa hay từ lọc màu càng nghiệp này business với dạ đối tượng học nghị khơi nhỉ nhóm con ở ba cam thi tế cứ đa lươn mình tên hay chấn ọt trăm bạch từ xu đánh đạo được của bà hai nhé chờ anh tế của ấy vì càng nghe biết bởi vì càng nghe đi ra như thôi bạn lọ hay rừng ấy càng nghiệp business viên mình ai cơ bản xin bụng chẳng vì bạn tới lượng mình tên chẳng nhau mặt trăm bàn bà hàng cho hình tế hay tại tôi một keyboard của đôi khi nhé đọc những đường đặc hơn chẳng cứ bị chui chờ nó bị đại dương thôi càng nghiệp các thế sắc mình này đã riêng là ngật ấy chẳng keyboard viết về miền hả backlit keyboard backlit lưu nó càng cao nó bây giờ dùng với tất cả để cho bạn cho môi nặng cả bà được lực khi dừng đăng là dừng bà khi này ok overall mẹ nhóm model môi này cứ spec việt thống screen monitor vào ví có thống resolution vào ví ban đầu 4K dùng mười ban cho bạn lõ smooth speaker vào ví lưu bự lõ hay càng nghe vào ví chỉ là cái nào xếp vào ví món cứ thôi càng nghe graphic design hay là video editing ban lõ nhưng chưa chết yeah còn đây tại tôi mới trở lại yeah nhưng mà thay vì lại còn đây vì xong nữa mặt hiệp này mà đang mới ok tặng học nên nhóm miền tập phần năng tế là con cà và hàn chún hay dạ miệng một đợt mới nắng cứ nhóm miền tập phần năng tế là con cà và hàn chún chân ở bờ sân chia tặng học nên chạm ở đó chân chia ai được chiều bán nơi anh sẽ ở cùng chủ tờ học quân chia bye bye.